Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sari'battang mala'birikku, anne alloa appilangngeriki ri siaranna Radio Oloang Mabajika. Anne siaranga nisiarkangi ri stasiun FEBC ri Manila, Filipina, ri SW 2, siagang galombang 15.370 kilohertz. Allo-allona ri tette' 8.20, yareka ri tette' 16.00. Ri allo Sanneng, sa'genna allo Sattu, ri tette' 13.00, yareka ri tette' 1.20, waktu Indonesia Tengah. Iangasenna tugasaka ri studio anne alloa, a'bari sallang mange ri katte ngaseng. Salamakki' appilangngeri anne siaranga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikontu pallangngerekku mabajika, battu ri studio nakke attugasaka anne alloa, Risa, angkana mange ri katte.